Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Teden v EU. Danes bomo govorili o dnevnem redu parlamentarnih odborov v Bruslju, o političnih strankah Evropskega parlamenta, o pomoči državam v razvoju s soočanjem z globalnimi izzivi, o dnevu spomina na holokaust, o parlamentarnih odborih in njihovih aktivnostih ter o energetski uniji. Zato ostanite z nami. Trgovski sporazum s Kanado, novi cilji za reševanje težav evropskih odpadkov, evropski seznam varnih držav in usklajevanje razvojne politike so na dnevnem redu parlamentarnih odborov v Bruslju naslednji teden. All EU states have signed the trade deal with Canada, but it still needs to pass the European Parliament's green light. The Committee on International Trade will vote on CETA. 3/4 of all packaging should be recycled by 2030. That's one among many benchmarks MEPs on the Environmental Committee will set to tackle Europe's garbage. Until now, governments have made their own decisions about asylum seekers, but the EU is working on an agreed list of safe countries of origin. MEPs will discuss the situation on the ground. How to tackle the root causes of migration. The Development Committee will vote on coordinating efforts more effectively. Če povabite 751 ljudi v stranko, morate najti najboljši način, da to organizirate. Ali pa lahko storite tako kot Evropski parlament in imate 8 različnih strank. 751 poslancev parlamenta in skupine, katerim pripadajo, zastopajo stališča celotnega političnega spektra Evropske unije. Kratek animirani film pojasnjuje, kako so te politične skupine sestavljene in kaj počnejo njeni evropski poslanci. Right, left, centrist, Greens. All political views are represented in the European Parliament. How? Through political groups. Elected members, or MEPs, are organised by political group, not by nationality. There are currently 8 political groups in the Parliament. The 2 largest are the European People's Party and the Socialists and Democrats. Some political groups represent a European political party. Others are coalitions of different European parties, national parties and independent MEPs. Each parliamentary group must have at least 25 MEPs, coming from at least 25% of the EU member states. Each political group appoints its own chair, vice chairs and secretariat. MEPs are seated in the hemicycle by political group from left to right. Before each plenary vote, the groups examine the reports of the parliamentary committees and may propose amendments. Evropski poslanci so predlagali nov okvir, ki bo državam v razvoju pomagal soočiti se z globalnimi izzivi, kot so migracije, podnebne spremembe, iskanje alternativnih virov energije in politična nestabilnost. Die Fluchtbewegungen haben gerade in Europa zu einem Umdenken auch geführt und die Herausforderungen sind in der Tat groß und der Klimawandel macht sich immer stärker bemerkbar, gerade in den ärmsten Ländern der Welt. Und hier müssen wir gemeinsam mit der Europäischen Kommission und mit den Mitgliedsländern versuchen, Antworten zu finden. Now we recognize important role between development policy and migration, but also to development and security. This means if we can help people in Africa, in different countries, in Asia, or in America, Latin America, then maybe these people who live there that can really create possibility for their own life, industrial, social, then maybe they never can use these waves of migrants. They come to Europe as a big paradise. Ich denke, wir haben alle erkannt, dass der private Sektor noch viel mehr leisten kann als bisher, aber man braucht Sicherheiten. Es gibt gute Beispiele für privates Investment. Insbesondere relativ viele kleine Firmen sind im Sektor der alternativen Energie unterwegs. Und hier, denke ich, ist der Invest, der von der EU mitgestützt wird, ganz, ganz wichtig, weil mit Energie in Entwicklungsländern wird sich die Situation deutlich verbessern. In 2050 we will have as a world population 9 billion people. We have to be flexible and to change something. It means it's necessary to have different goals, but also to be really prepared for our reaction for the challenges which sometimes come.
Evropski parlament se ukvarja s številnimi zapletenimi vprašanji. Če bi vseh 751 poslancev skupaj razpravljalo o teh vprašanjih, se ne bi vedelo, kdo pije in kdo plača. Parlament je odkril boljši način za odločanje tako, da je osnoval niz odborov. Potešite svojo vedoželjnost in poizvedite več o parlamentarnih odborih in njihovih aktivnostih. How does the European Parliament make decisions on such a wide variety of complex issues? 20 specialised committees prepare the subjects to be discussed by all MEPs in the Parliament's full or plenary sessions. 3 prominent committees are the ones for civil liberties, justice and home affairs, environment, public health and food safety, and budgetary control. A committee consists of 25 to 70 MEPs and has a chair, vice chairs and a secretariat. The political makeup of each committee reflects that of the Parliament as a whole. Each committee meets once or twice a month. Meetings are held in public in Brussels. Committees consider and amend the legislative proposals of the European Commission and start the negotiations on these with the EU ministers. They also draft resolutions on topical matters. Parliament may also set up special committees to deal with particular issues or to investigate allegations of maladministration. Ne jamais oublier, voilà le combat d'une vie pour Beate Klarsfeld, icône du militantisme anti-nazi. À bientôt 78 ans, elle était l'invitée de marque de la cérémonie pour la journée de la mémoire de l'Holocauste au Parlement européen, toujours animée d'une grande volonté. Le problème des criminels nazis s'est achevé, bien sûr, parce que les plus importants étaient condamnés. Maintenant, nous avons d'autres combats à mener qui sont actuels. C'est le populisme qui s'installe en Europe, c'est ça. Avec son mari Serge, Beate Klarsfeld n'a cessé de traquer les anciens nazis tout au long de sa vie, rattraper les responsables de l'Holocauste afin qu'ils soient poursuivis en justice. Cette journée de la mémoire de l'Holocauste marque l'anniversaire de la libération du camp d'Auschwitz, le 27 janvier 1945. L'Europe, ses institutions, ses États membres, ses citoyens doivent s'opposer à l'antisémitisme et le combattre. L'antidote est de se souvenir d'une part et de regarder vers l'avenir d'autre part. Aux côtés d'Antonio Tajani et de Tony Blair, Beate Klarsfeld lance un avertissement au peuple européen. L'Europe n'était pas faite pour que l'extrémiste puisse prendre le pouvoir, c'est ça. Est-ce qu'on veut une Europe d'extrême droite ou une Europe démocratique? Alors il faut le savoir. Pa smo pri koncu še ene oddaje Teden v EU. Spoštovane in spoštovani, hvala za pozornost in prijeten večer še naprej. Nasvidenje.